Écho et Narcisse. Il y a longtemps, un beau garçon naquit. Le petit garçon s'appelait Narcisse, et personne n'avait jamais vu un plus beau bébé. Narcisse grandit en un beau jeune homme. Ses membres étaient fermes et rectilignes. Il avait des boucles de cheveux sur son front blanc, et ses yeux brillaient comme deux étoiles. Toutes les jeunes filles de la terre étaient follement amoureuses de Narcisse. Mais parce que tout le monde l'admirait pour sa beauté, Narcisse devint vaniteux et arrogant. Il dédaignait ses camarades et n'écoutait pas leurs supplications pour se joindre à leur jeu. Son cœur était froid et il ne vivait ni haine ni amour. Maintenant, dans la forêt, vivait une magnifique nymphe nommée Écho. Bien qu'elle soit belle, Écho avait une caractéristique étrange. Écho ne pouvait que répéter les mots d'autrui. Et elle aussi, comme Narcisse, n'avait jamais ressenti l'amour, même si elle avait de nombreux prétendants. Un jour, alors que Narcisse se promenait seul dans la forêt, en dehors du chemin, Écho, lorgnant derrière un arbre, vit sa beauté, et en le regardant, son cœur se remplit d'amour. Furtivement, elle suivit ses traces, et souvent elle essaya de l'appeler avec des mots envoûtants. Mais elle ne pouvait pas parler, car elle n'avait pas une voix à elle. Narcisse entendit le bruit de branches qui se cassaient, et il s'écria « Y a-t-il quelqu'un ici ?» Et Écho répondit doucement « Y a-t-il quelqu'un ici ?» Narcisse, étonné, rechercha de tous les côtés et ne vit rien. Il s'écria « Viens à moi !» Et Écho répondit encore une fois « Viens à moi !» Alors, en se précipitant parmi les arbres, elle essaya de jeter ses bras autour de son cou, mais Narcisse s'enfuit à travers la forêt en criant « Va-t'en, va-t'en, je vais mourir avant que je t'aime !» Écho répondit tristement « Je t'aime !» Et, rejetée, elle décida de s'enfuir dans les montagnes pour ne jamais le revoir. Aujourd'hui encore, sa voix vit dans les grottes solitaires et les montagnes et répond de loin aux mots des hommes. En s'enfuyant loin d'Écho, Narcisse atteignit un lac clair, comme de l'argent. Ici, Narcisse se pencha vers la source pour boire. Il regarda dans l'eau comme un miroir et vit son reflet sur la surface. Il ne savait pas que c'était sa propre image, et il pensait que c'était l'image d'une nymphe qui vivait dans le lac. Il regarda ses deux yeux comme des étoiles, ses doigts effilés, gracieux, ses cheveux bouclés, ses joues rougissantes et ce cou en ivoire. Et en regardant, son cœur froid se réchauffa, et l'amour pour cette belle image grandit et remplit son âme. Il enfonça ses bras dans l'eau et essaya de saisir l'image par le cou, mais elle disparut. Après un certain temps, l'image revint, et Narcisse tenta de l'embrasser. Mais encore une fois, l'image refusa son amour. Et toute la journée et toute la nuit, allongé là, sans nourriture ni boisson, il continua à regarder dans l'eau. Puis il se leva et il dit « Pourquoi t'éloignes-tu de moi ? Quand je souris, tu souris. Quand j'étends mes bras vers toi, tu en fais de même. Quand j'essaie de t'embrasser, tu te prépares à m'embrasser aussi, juste pour ensuite disparaître. » Narcisse resta là pendant des jours, sans manger ni dormir, contemplant son propre reflet et se sentant follement amoureux, jusqu'à ce qu'il décide qu'il ne pouvait plus le supporter et devait être avec sa bien-aimée. Alors il se leva, étendit ses bras et se jeta dans le lac. Narcisse ne fut jamais revu, mais juste à l'endroit où il s'était jeté à l'eau, une belle fleur blanche poussa, la plus belle des fleurs jamais vues, qui s'appela Narcisse. Fin.